Nyob zoo na, hnub no peb tuav cov qos noj, cov qos hnub ib peb mus khawb na. Peb mus khawb tau los ces peb muab tev ces muab cub ces peb tuav na. Ho ua ncuav hmoov nplej, ua ncuav phom na no na. Ntawm no ces ua ncuav phom, ces muab do do kom cov ntawd nws qhuav tag tso ces mam li. Ua pov pov kawg nkaus li. Ntawm no tuav cov qos na. Tuav cov qos na no na, qos ntoo, tsis zoo siv zog li thiab. Tuav nyuaj tas tas cov no. Tuav ncuav nplej mas zoo siv zog, cov no tsis zoo siv zog. Sib nraus luaj thiab mas. Tsis noj yooj yim kiag ncuav qos na. Tsis koj me ntxhais. Tsam ncuav nplaum yawm txiv qhov muag. Khiav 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 khiav. Khiav na. No pib qhuav zog na, muab do do kom nws qhuav tas ces mam li muab puab rau daim nplooj, mam li muab cub na, ncuav phom na. Dab pog xwb, ua noj ua haus ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub xwb. Ua taum noj tag ces ua ncuav phom tuav ncuav qos, ua dab tsi los ua li na, ua noj ib hnub ib hnub xwb. Tus ntawm no ces pab sab do qos, pab sab do ncuav. Tus ntawm no pab sab do ncuav, ob tug tom no ces rau siab ntso tuav cov ncuav qos. Pib qhuav na, cov ncuav phom no na. Cov ncuav phom no pib qhuav rau sab sab heev li cov no na. Txhob rov taws hlob hlob thiab yom, rov taws me ntsis rau kom nws maj mam qhuav xwb, yog rov taws hlob ces nws kub lauj kaub na. Ces no mas npaum kawg li thiab cov ncuav qos no. Dawb ci thaum ces qhov muag plam tag. Xav kub thiab. Pib qhuav zog na, cov no no na, cov ncuav ua ncuav phom, pib qhuav zog los. Mas nplaum kawg tsim no. Hnub no ces peb yuav mus tshiav ces ua noj haus na, ua taus thiab ua ncuav phom thiab tuav ncuav qos thiab. Ces hnub no yuav mus tsev lawm. Ncuav qos los nplaum nplaum kawg nkaus li thiab na, ho ncuav nplej los yeej nplaum kawg nkaus li thiab. Ces no ces yeej nplaum nyeem zaws xwb na. Ces yeej yog do tas zog tas zog xwb, yog tsis do ces ib chim kub qab lauj kaub lawm thiab, kub hnyiab lawm thiab. Ob tug tuav ncuav qos los tuav, ho tus do ncuav nplej los do li. Maiv, neb ho dab tsi hov? Ho lauj kaub hov na. Hnub no ces tej ncuav qos ua noj ib hnub nkaus li os ib tsoom phooj ywg. Ua tej no tsis nquag ces ua tsis tau noj li na, ua ob peb qhab tos niab. Au li nej muag kaj, zoo kaj los tsis zoo? Tuav kom lwj zog los. Muab rau es dab ntxuav do mas. Ces no nplaum ces poj niam do ces tsis muaj zog do li. Cov ntsuas qos twb tsoo puab thiab nplaum nplaum kawg nkaus li lawm. Yog cov niag ncuav ko yuav puab yam li puab ncuav ib los? Ncuav tuav thiab tij. Puab yam ntawd los? Hnub no ces ua neej ib hnub nkaus. Pom tseeb ho, hnub no ua neej ib hnub nkaus, ua taum thiab, ua ncuav phom thiab ncuav qos thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, yog ntawm no nws yog cov ncuav qos puas tab uas tuav tau na. Ces zoo no mos mos lwj lwj li no lawm no ces peb yuav coj los puab rau daim nplooj ntawm no na. Cuab rau daim nplooj, muab puab rau daim nplooj no ces cia li noj li no lawm xwb na. Cov niam laus thiab cov phauj, nej txhua txhua tus yog uas nyob sab ntuj tim ub, paub tias tim nej seb nej noj ncuav nplej xwb los noj ncuav qos thiab os. Tim peb no ces muab qos thiab ces muab tuav ua ncuav qos li no noj ces qab qab kawg nkaus li thiab. Yog tias cov nyiam rau nab tas no ces kuj rau nab tas, cov tsis nyiam no ces kuj tsis rau yom. Ces qos ces nws yeej muaj qhov qab zib thiab qab rog lawm na. Ces yog tias tus tsis nyiam qab zib heev no ces cia li noj li no los yeej qab qab kawg nkaus li na. Ho yog tias cov nyiam no los kuj rau nab tas rau yom. Niam yau ces quaj ntsuag qees xwb na. Ua li hais peb tus muam thiab tus yawg laus no mas nws muaj xeeb leej xeeb ntxwv coob coob kawg nkaus li na. Ua li kuv txawm dag dag lawv huab tais 12 leej ntxhais na yom, lawv muaj kiag 12 leeg ntxhais cov xeeb ntxwv na, es coob coob kawg nkaus ib co tseem loj sib luag xwb, quaj ces cuag npaum nkaus pas qav xwb na yom. Kuj voob vais kawg nkaus li thiab tab sis mas ua li hais muaj cov me nyuam no ces yus ua dab tsi los yus thiaj nquag ua thiab na, yus thiaj qab siab ua rau noj thiab. Yus ua tau los lawv muab noj tas ces ua rau yus yeej nquag nquag ua yom. Ho yog tias tsis muaj cov me me no los noj thiab ces ua tau los tsis muaj neeg noj ces yus kuj tsis nquag ua thiab na yom. Ib pab coob coob yim ntxim hlub xwb, ib pab nyuam ntxhais yim ntxim hlub xwb na. Coob tshaj li, yog tias quaj ces cuag npaum nkaus pas qav xwb na. Es ib tsoom saib txhua tus los kuj thov zam lub txim hais tias eb ua cas me nyuam quaj tag npaum li os no los kawg yom, vim rau qhov tias yus tsev neeg yeej coob coob li yom, xeeb leej xeeb ntxwv coob coob los kuj, nej cov saib los kuj zam lub txim thiab. Txav nej, txav nej mas. Ab Ci, pais tso hauv pais Ab Ci. Pais koj pais saib hauv pais. Muab sab khau tso saud. Cov kom no muab zaum tas los cas ho zoo nkaus li nplaum luaj xyov doj pov. Noj ib lub xwb. Nqis, koj puas noj ncuav? Koj tuaj lub twg? Koj tus los noj puas tas? Nyab, koj tsis mus nrog Maiv tuav qaib tom no. Ua li no, ua li no koj noj, ua koj thiaj noj laib. Koj tsis txawj ua. Muab no kuv, koj noj, noj yam. Tsis faib me noj yam tuav. Tuav qhov tiag yog. Noj nqos qab qab. Tab sis pom me ab no noj pem. Me ab no noj ncuav. Ncuav qoj tsis yog mov qoj. Muab zog kawg. Tub ntxawg, nej txhob kov ib pliag si huv lawm. Kuv los tsis tau laij dua li, kuv saib yog los ntshe yog tsis tshua pom thiab. Yeej tsis pom laij thiab los? Tsis txawj laij. Yog tus tsis txawj laij yam li ib tug npeeg, yog cov qoo ces lawv ev kiag. Wb los ntsib kiag wb. Kuv hais thaum wb mus zov, txhob mus zov tag kis no, txhawm du lug tsis pom ib qoob hov na, ho ntawd tau yog mus zov ib chim, yog muab phoom li ces tshe tshe, yog lwm tus ces lawv tsis ev kiag. Tas li, yog lwm tus ces lawv muab ev kiag lawm. Khaws mas hneev laug laij mas tsis pom ib lub txiv poob li, khaws kuv tsis kuv. Kuv xav tias ntshe yog tus qhov ces cia yog zov los ib tsam mloog saib pom zov tom twg xwb no. Ib tsam no ces kub kub no ces koob yam tsis tsis. Ces ib pliag zoj ces yog cia los tus pw. Tim no ces tej puab kuj yuav tag lawm thiab. Me nyuam mas quaj ntsuag qees xwb, cog npaum nkaus pas qav xwb. Lawv quaj li cas los muaj tag li yom, muaj qav nyuj qav nto thiab qav lub ceg, ces quaj zoo li cas los muaj tag li na. Me nyuam coob coob kawg nkaus li, ib co loj yam li tus zaum ntawm no, ho ib co no ces nws tseem me me, tus tsis tau txawj mus kev tsis tau txawj zaum thiab. Tus quaj li cas los muaj tag li yom. Coob coob kawg nkaus li os, ib yam li kuv tseem nrog rau lawv lawm hnub ces tshuav li 11 12 xyoo saum no ces cov no ces mus thoob qhov txhia qhov chaw li lawm na, nyias mus ua nyias lub neej tag lawm ces tsis muaj leej twg li lawm thiab yom. Nws tsis yog ib pab tub ho nws yog ib pab ntxhais ces lawm hnub lawv mus ua neej ces lawv yeej mus lawv tag li lawm na, qha nrig lawm thiab xwb. Ntawm no no ces nws twb qhuav qhuav lawm na, twb pib qhuav lawm ces ib me pliag saum no no ces yuav muab sawv txias zog ces yuav muab puab lawm thiab. Nej cov saib los kuj caum caum kuv mus thiab na, kuj caum kuv mus thiab es saib seb ib chim peb cub tau los seb zoo li cas na. Ib tsoom phooj ywg uas ib tsoom saib yom, ua tsaug nej lub sij hawm nej pab los saib kuv ua noj ua haus thiab yom, es mus qhov twg los no los kuv mam li yees rau peb txhua tus tau saib thiab. Ntawm no ces yog tsis nquag ces ua tsis tau noj thiab, nws siv siv sij hawm thiab na, kuj siv sij hawm thiab tsis tas li ntawd los yuav tau muab ua kom qhuav na yom. Tsis no nplaum nplaum heev ces tsuas yog cov txiv neej lawv muab zog li los los do xwb na, ho peb poj niam no ces do tsis tshua thawm na yom, vim rau qhov nws nplaum nplaum heev tsis muaj zog do ces nws do kuj tsis laib thiab no na. Ces yog cov txiv neej muaj muaj zog es lawv los do xwb na. Yog me me aiv no ces yus do tau na yom, tab sis mas es nws ntau ntau ib lauj kaub tiam ces nws yog yus tsis muaj zog do no ces do sab sab kawg nkaus li thiab. Kuj ua tsis yooj yim kiag thiab. Ces peb kuj saib mus yom, ntawm no no ces twb puab yuav tag lawm thiab os ib tsoom phooj ywg. Yog tias ntawm nej muaj qos, ntawm no nws yog cov qos ntoo na, nws yog cov qos ntoo uas peb coj los muab cub siav siav ces mam li muab tuav xwb. Ho yog muaj qos liab no los tuav qos liab yeej qab tib yam nkaus na. Kuv saib mas cov lawv tua tau neeg no lawv pom thiab tab sis pom tsis zoo. Lawv pom dub zoo dub zoo txawv yeej pom ces npuaj ntag no yog tsis lam pom li tseeb tseeb. Tsis lav lauj kaub no li. Tau dhau koj li los yog tias qhuav zog na. Ib pliag ces qhuav ces nws yaj tas. Ntawm no muab cov hmoov puas tab na yom, muab cov hmoov puas tab, hmoov nplej puas tab na, muab hau kom nws qhuav qhuav, muab do qhuav qhuav ces muab no coj los kaus. Do qhuav ces muab no muab daus cia na, daus cia ntawm lub phiab kom nws txias zog ces yuav muab puab rau daim nplooj, puab rau daim nplooj tag ces mam muab cub na yom. Ces nej saib mus seb peb ua li cas os. Es cov tsis txawj los kuj xyaum ua yom, yog cov twb txawj txawj no los tsis ua cas thiab. Ntawm kuv ne thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej na yom, kuv tau ua, ib yam tias puag thaum ub mas yus cov laus ua ua tab sis zaum no ces yus twb tsis laib ua na yom. Ces nyuam qhuav thawj zaug xwb na, ua taum thiab ua ncuav qos thiab ua ncuav phom na yom. Cov ncuav phom mos mos heev li na, vim rau qhov tias muab cav zos xwb tsis yog qhov cos tuav thiab tsis yog zeb zos, yog muab cav zos xwb mos mos kawg nkaus li na. Vim rau qhov tias tuaj saib tus muam thiab tus yawg laus nram qhov caub ces hnub no peb yuav mus tsev. Ces ua cub ncuav siav ces peb mus tsev lawm. Puas tau txias? Puas tau zoo puab? Zoo heev los? Ua noj ua haus no mas tsis nquag tiag tiag mas ua tsis tau noj thiab, ua nyuaj nyuaj thiab siv sij hawm ntev ntev thiab. Ua ntau ntau li no ces kuj ua sab sab kawg nkaus na, phov ua noj ib hnub nkaus. Muab cov no cov hmoov nplej hnub tag kis puas tab yom, muab ua kom nws qhuav qhuav, muab do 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 nws qhuav qhuav tag ces no muab daus cia rau lub phiab kom nws txias tso mam li muab puab rau daim nplooj mam muab cub na, cub kom siav siav ces noj xwb na yom. Tsis nquag tias ua tsis tau thiab, siv sij hawm ntev kawg nkaus li. Ua taum thiab ua taum paj thiab ua ncuav qos thiab ua ncuav hmoov nplej thiab. Cov no ces yog ncuav phom na. Ntawm no ces nws yog cov ncuav phom. Ces ib pliag txias ces peb yuav muab puab rau cov nplooj, puab rau daim nplooj ces mam li muab cub. tau ib phiab nkaus lawm. Tau ib phiab puv puv kawg nkaus li, tuaj saib tus muam thiab tus yawm yij nkawd nram Pham Coob nram no ces hnub no peb yuav pais tsev thiab cub tau ncuav siav ces peb mus tsev lawm. Tej zaum li tav su ntawd ces peb mus tsev lawm na. Ces nej ho cov cov peb mus ua ke thiab os ib tsoom phooj ywg thiab peb mam li mus thaij pem lub zos Pham Ciab na. Lub zos Pham Ciab uas siab siab kawg nkaus, nplooj hluas yas mas los tes mas nplooj hluas yas tuag dub nciab xwb na. Thiab lub roob zoo nkauj kawg nkaus yom. Ntawm no no ces cov hmoov nplej puas tab dua rau hauv lauj kaub yom, ces muab puab na. Es muab puab tag ces cov rov qab coj mus cub dua ib tsoom phooj ywg. Ces nej kuj pab saib saib mus thiab caum caum kuv qab mus thiab na yom. Es ib chim seb cub tau cov zoo li cas na. Qhov no ces nws yog thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej uas ua nyuam phom thiab na yom. Vim rau qhov tias mus saib tus muam thiab tus yawm yij nkawd no ces hnub no peb yuav los mus tsev no ces tuav ncuav qos thiab ua nyuam phom tag ces peb mam li los mus tsev os. Ua tej no ces yeej phov phov noj ib hnub nkaus li na. Ces tag kis no ces peb kuj sawv ntxov los muab cov ncuav qos cub thiab coj cov hmoov nplej no mus zos na yom. Ces ntawm no no ces yog peb cov ua ncuav phom no ces nws yog peb tus muam nkawd tus ntxhais na, nws yuav ua los rau kuv niam noj no yom. Kuv niam pog ces nws yog lawv niam tais na yom, ces ntev ntev mas mus saib lawv ib zaug ces nws yuav ua ib qho ncuav phom los rau kuv niam noj thiab. Peb tus muam yuav tuav ib qho ncuav qos rau kuv niam noj, es kuv niam tias nws xav xav noj ncuav qos no na yom, ces yog li ntawd ces peb tuav ncuav qos thiab nws ho hais tias es nws ua ib qho ncuav phom rau peb niam noj thiab no ces yog li ntawd ces hnub no peb yuav los tsev no ces thiaj li ua ib qho ncuav qos thiab ib qho ncuav phom thiab na. Ces nej ho caum caum kuv mus seb ib chim cub tau los seb zoo li cas os. Puab rau ntawm hauv caug xwb no los kuj thov zam txim thiab na yom. Es peb kuj tsis muaj lub rooj yuav los puab thiab no ces teem ib yam tias nws muaj ntsis kub tsawv thiab no ces teem ntawm hauv caug xwb thiaj zoo puab na yom. Los nej cov saib nej kuj txhob xav li cas os, ua cas yuav mus puab ncuav txawv luaj li es ho puab rau ntawm hauv caug xwb no na. Es nej cov saib los kuj, ib tsoom saib los kuj thov zam lub txim thiab na yom. Peb nyob rau teb chaws no ces kuj tseem txom txom nyem thiab kuj tsis tau muaj txhij ib yam li nej cov niam laus los yog cov pog nyob rau sab ntuj tim ub yom, kuj tseem nyob tsev nruab thiab xwb na. Qhov ntawm no ces peb tuaj saib tus muam thiab tus yawm yij nkawd nyob rau Pham Caub na yom, Moos Kas Xim na. Tej roob tsuas mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Hnub ib kuv kuj muab yees yees lawm thiab os, tab sis mas kuj muab lwv tau lawm thiab ces tsis tau tso rau nej ib tsoom phooj ywg tau saib na yom. Thaum ub es nej kuj tej zaum cov nyob tau teb chaws Nplog uas nyob rau Moos Kas Xim los yog tej Pham Caub no no ces kuv twb xav tias kuv yuav muab yees rau nej txhua tus tau saib, es thaum nej nyob rau teb chaws ntawd no ces nej thiaj tau saib thiab qub zej qub zog yom. Tab sis ho muab lwv tau lawm ces cia lwm lub sij hawm no ces kuv mam mus yees rau nej saib dua thiab. Ho yog nej cov uas twb paub paub ua ncuav phom lawm no ces yog peb tseem twb tsis tau paub no ces thov pab qhia thiab nawb. tau pab qhia thiab comment rau hauv qab yom. Es ho sib pab qhia ua noj ua haus mus, yog tias yog cov tsis tau pom ua thiab na, vim rau qhov tias nws yog thawj thawj zaug uas ua xwb na. Tej zaum cov phauj thiab cov ntxhais los yeej txawj ua, tab sis xam los ntawm kuv ces nyuam qhuav yog ua thawj zaug npaj no xwb na. Ces yog tias nej cov paub ua no los kuj pab qhia qhia thiab yom. Ho yog tias nej cov uas tsis tau txawj ua li, nyuam qhuav twb tsis tau ua ib zaug dua li no ces kuj ntsia mus ho saib saib mus ces nej mam coj mus ua thiab na yom. Ho ntawm kuv no ces kuv nyuam qhuav tuaj kawm npaj no xwb na, vim rau qhov kuv tsis tau paub ua dua thiab na. Ces peb kuj sib coj caum caum saib seb ib chim cwb siav teb nws zoo li cas thiab. Yog tias nkaus zog no ces yus muab puab zoo li khaub toob na yom. Muab puab ib yam li khaub toob ntawd no ces nws tsis tshua pais na. Ces ntawm no ces peb muab puab li no seb ib chim seb nws pais los tsis pais na. Vim rau qhov tias yog muab puab li khaub toob no ces nws tsis pais yom. Yog tias yus muab puab li no xwb no ces yog tias nws yog nkaus zog na ces ib chim nws yuav pais rau tom ob sab ntug lawm thiab na. Ces peb tsoom phooj ywg txhua txhua tus yom, peb kuj sib cog saib seb ib chim ua pais los tsis pais na, pais tshwm rau tom ob sab ntug na. Ces yog li ntawd thawj thawj zaug ua ncuav xwb ces kuj sim muab puab li cov ntuav tuav no seb ib chim muab cub seb puas pais os. Vim rau qhov tias nyob pem tsev no ces mus hauj lwm xwb ces tsis tau los ua na yom. Ces ib zaug no no ces mob qhov los nam ces peb mob qhov los nam ces tsis tau mus hauj lwm na. Vav hauj lwm ces yog li ntawd thiaj tuaj saib tus muam thiab tus yawm yij, tus muam nkawd tus tub mob mob ceg kawg nkaus li thiab mob pas doos qhob mob ceg mob xeeb ntawd yom. Ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj hais wb kom wb tuaj pab zaws cov leeg kom nws muag no yom. Ces kuj tuaj muab zaws zaws ces nws kuj ntaug lawm, cov leeg los kuj muag lawm thiab, kuj tsis tshua mob lawm thiab ces hnub no ces thiaj npaj hais tias ua ncuav ces yuav mus tsev thiab no. Ces yog li ntawd, yog nej leej twg ho mob mob xeeb, mob taub hau cua, mob leeg caj qwb los yog mob kab pob huam sawv, huam rau yus ob txoj sawv nrab qaum, leeg nrab qaum thiab caj qwb ntawd no ces txoj sia reb na hu tuaj kuv mam li qhia rau nej yom, es coj mus kawm nias siv seb puas pab tau nej. Yog tias mob leeg, mob taub hau cua, mob xeeb, mob kiag ntawm yus ob tug caj qaum xwb, ntawm ob txoj leeg ntawd na, ces nej tsis tas yuav pes yuav tshuaj noj na. Muaj vib thi nias ces nws yuav zoo los lawm na yom. Nws yuav zoo, nws cov leeg nws yuav ntaug yuav muag, ces yeej zoo tam sim na, nias tag ces yeej zoo xwb. Yog tias nej ho xav kawm thiab no cov los kuj sau ntawv comment rau kuv, ces kuv mam li qhia rau nej na. Thiab kuv mam li muab thaij ua video es tso ces nej saib nej thiaj paub yuav mus nias na yom. Yog cov neeg mob taub hau cua, mob kab pob huam rau ob txoj sawv nrab qaum thiab ob txoj leeg xub pwg rau caj qwb los ntoj kiag rau nej lub qhov muag thiab lub zom zaub na yom. Taub hau mob tshuam tawg xwb no ces comment rau hauv no no ces kuv mam li ua video qhia rau nej yom, nej coj mus siv thiaj pab tau nej thaum lub sij hawm uas nej nyob deb tshuaj lawm ces nej thiaj tau siv na. Siv lawm zoo heev vim rau qhov tias txhua txhua tus yog tias lawv mob taub hau li ntawd no ces cov nyob ze ces lawv kuj tuaj ntsib kuv thiab yom. Qhov no kuj tsis yog tias kuv yuav qhuas tias kuv txawj txawj yom, tab sis mas es kuj sib pab mus na yom. Es cov kuj tsis paub no ces lawv kuj tuaj ntsib kuv kom kuv pab nias rau lawv no ces nws nias kuj zoo thiab yom. Ces vim rau qhov kuv ua hauj lwm nyob rau hauv Yog ib ce no ces kuv twb ua tau yog 10 lub xyoo lawm na, 10 lub xyoo lawm thiab. Ces yog tias nej leej twg ho mob ib ce no ces los xav paub qhov niam ib ce mob leeg ntawd, txog leeg ntawd no ces kuj txhob ua siab deb thiab kuj comment rau hauv qab no kuv mam li qhia, ua video qhia rau nej thiab na. Ntawm no ces peb muab cub tau lawm ces, peb muab puab tau lawm ces yuav coj los muab cub na yom. Muab cub kom nws siav siav ces peb ua kom txias zog ces peb kuj yuav los mus tsev lawm thiab. Ho ntawm no ces yog yus tsis paub tso ces ib chim muab tso nws pais pais lawm thiab na yom. Zoo thiab ces muab puab zoo ib yam li qhaub toob na. Nej cov ua no ces thawj thawj zaug nej tsis tau paub ua no ces nej muab cub zoo, muab puab zoo li qhaub toob na. Nej muab nram nplooj coj los qhwv zoo li qhaub toob ces nws thiaj tsis pais na. Ho ntawm no no ces kuj yog thawj thawj zaug wb ua thiab, ces kuj tsis tau paub thiab na. Kuj muab puab li no seb ib chim pais los tsis pais na yom. Vim rau qhov tias kuj cub ntau ntau ib nyuag phiab, yuav luag ib phiab loj thiab no ces sib sib tsuam mus seb tsis yuav zoo li cas, nej kuj sib cog saib mus thiab na. Hauv dab los noj, noj ncauv phom los noj, noj ncauv tom puab los noj, noj ncauv kib los noj. Vauv tshaj plaws li. Tus vauv nkaus tshawb nas xwb. Ua ncuav no los yog dog dig. No cov ncuav siav lawm na, ncuav siav ces muab tho. Siav cov sab hauv ko. Cov li cov hauv ko ib chim nej muab cub. Puas ntab es tsis nco hais tias muab tab teeb li i na. Peb noj mov rau mov noj su tag ces peb twb yuav mus na, twb npaj hnab npaj khoom. Me ntxhais, me me ne, me me. No na, npaj, peb npaj peb yuav mus tsev los. Ha? Nyob ntawd, nyob hauv koj lub kaus mom thiab. Nyob hauv ntawm lub tog na. Npaj pem tsev lawm na. Noj mov tag ces ntim ncuav tas ces peb pem tsev lawm. Cov no tseem tsis tau siav, ces rov qab muab cub dua, ho cov no ces twb siav siav, ib co twb pais pais na. Ntawm no na, peb hnab su na, peb hnab su hnab xiav xiav ntawm no ces peb yuav mus lawm lauj. Nkauj Ci, txhob ua los nyob ncho pa Nkauj Ci. Ntawm no ces peb los txog ntawm qhov tsiaj lawm na. Tim no tsis pom Huab nyob puag tim tej me ntawd pem tid. Ces ntawm no ces nws kaj zog na, ho yog pem toj qhov tom qab peb los tau lawm no ces pom Huab nyob xwb. Ces tawm qhov muag teev los xwb ces los txog uas ntawm lub pham ciab uas yog lub tiaj uas yog thab ham lawv nyob rau ntawm no no ces nws kuj kaj ntug li no lawm thiab na yom. Puag tim tej tsev liab liab tid no ces thab ham tej tsev na, lub tshab thab ham nyob rau tid. Cov neeg tuaj yug nyuj, nyuj twm los yeej muaj na, tso nyob rau hauv no yom, cov thab ham lawv tuaj kuj yug nyuj yug twm rau tej me liaj teb puag tim no ces yog lawv cog nyom xwb na. Tej teb do do tid ces yog lawv tej teb nyom tso nyuj xwb. Tiaj thiab tus thiab zoo nkauj saum tej no ces los tom qub qab peb los na yom, ces pom Huab niab li no xwb na. Pom Huab niab li no xwb ces qhov no yog yuav nqis los hauv phaj ciab puag tim qhov tiaj tiaj tid xwb na yom. Los txog qhov no kuj nco cov me nyuam no kawg nkaus li thiab na. Nco nco nej kawg nkaus li thiab os, ces lwm hnub kuv mam li tuaj saib nej dua na. Ua tsaug rau nej ib tsoom saib es caum caum kuv los txog tej ntu kev no thiab caum caum kuv los ua noj ua haus thiab kuv ho los tsev thiab na. Ua tsaug nej txhua tus.